أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас салам лъеги, хирияб исламияб жамагӀат, Аллагьас гьари хӀажат кодо гьавун, къватӀир рахъараб киназдаго Аллагьас жакъа нилъ нив кодо гьавун, къватӀир рахъарал гӀадин михьилисеб къоялъ Аллагьас гьаб хӀурмат лъеги гьесул, гьес нух ккурал, гьесул нух ккурал, гьесул нухъе лъугьунел устарзабазул нухъе, гьезул къокъаялда гъоркь нилъ Аллагьас тӀаде рахъинеги гьареги. Нилъеца рохъе гьечӀеб шукру гьабизе ккола. Диналъул вацал, Аллагьас нилъ бусурбабилъун рижиялдаса. Аллагьас бищун хириялъун бугеб Къуръан, Аллагьас рахъалъан рещтӀаралъун бугеб тӀехь Къуръанги рещтӀун, жинца бижанщинаб жоялъул бищун хириялъун вугев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагги авараглъун витӀун, гьев аварагасул нух ккуралъун ругел бищун рацӀцӀадал, бищун тӀадегӀанал асхӀабзаби, гьезул нух ккуралъун ругел гӀалимзаби, устарзаби, гьелги нилъехъе ритӀун, цинги Аллагьас нилъ гьаб гӀатӀидаб заманаялда нилъеца бикьараб Адам авараг вижаралдаса нахъе жакъа къоялъ щвезегӀан, гьадин, цинги рахӀаталда, магӀишаталъулъги рукӀа-рахъиналъулъги рахӀаталда гӀатӀидго рижарал чагӀи нилъер умумузго свар рукӀарал. РукӀинчӀого гьедин, кваналелги жакъа нилъер умумузго рукӀарал нилъер лъикӀаб буго, ретӀунелги лъикӀаб буго, жанир рукӀунеб бакӀги лъикӀаб буго, гъозие рукӀинчӀел рекӀунел жалги нилъер руго, гъозие рукӀинчӀелъун бугеб мина-къаялъул условияги нилъер буго, цинги жакъа гьадин кодоги гьарун Аллагьас нилъ рижун ругелъидал, нилъеца гьал нигӀматазухъ Аллагьасе гӀорхъи гьечӀеб шукру гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьадин нилъ рижун ругелъул, нилъеда ккоге, ккезе бегьуларо жакъа гьадин нигӀматалги кьун кӀодоги гьарун, жакъа дуниялалда кьула гӀадинаб нигӀматал ахираталдаги нилъее рукӀунилан абун. Цинги нилъее гьаб дуниялалъул рокъоб цо заз къарагӀанасеб къварилъи кколарила, гьагъадигӀанасеблъун бугеб жоялъухъ даража ахираталда букӀун гурого. Аллагьас нилъее дуниялалда кьуралъун бугеб нигӀматалда данбитӀун, ахираталъул нигӀмат нукъсан гьабулилан буго. Цинги нилъеца Аллагьас нилъее кьолелъун бугеб кӀиго батӀияб жо букӀуна, яги букӀуна нигӀмат, яги букӀуна балагь. Аллагьасул нигӀмат тӀаде щвараб мехалъ, нилъеца нигӀматалъе шукру гьабунани, шукру гьабейилан буго нилъер БетӀергьанас малъулеб. Цинги шукру гьабунани, «لئن شكرتم لأزيدنكم». Нужеца шукру гьабунани, жеги цӀикӀкӀун кьела дица нужее нигӀматалилан Аллагьас абулеб буго. Гьанже нилъеца нигӀматалъе шукру гьабичӀони, нигӀмат тӀаса унилан абулеб буго нилъер Къуръан-хӀадисалъ. Гьединлъидал гӀорхъи гьечӀеб шукру букӀине ккола нилъеца БетӀергьанасе гьабулеб, цинги нилъее кьурал нигӀматазухъ. НигӀмат гуреб жо нилъер щибниги, я кванилъ, я ратӀлилъ, я чорхол сахлъиялъулъ, я нилъее кьурал лъималазулъ, кинабниги жо, кинаб рахъалдасан босаниги нилъее Аллагьас нигӀмат гуреб жо кьун гьечӀо, диналъул вацал. Гьанже гьагъадин нигӀматалги кьун, нилъеда БетӀергьанас гьикъизе буго, цинги жинда дица нужехъе бищун хирияб Къуръанги рещтӀана, халкъалъул хирияв аварагги витӀана, аварагзабазул нух ккурал хасаллъун вугел, аварагасул хӀадис буго, жиндир умматалъул 73 къокъа рикьи лъугьине буго, гьезда гъоркь хвасарлъаралъунги къокъа цо букӀине буго, гьебги агьлу-суннати вал жамагӀат бугел абураб хӀадис буго аварагасул. Гьеб агьлу-суннаталъул нух ккураллъун ругел чӀахӀиял имамзаби, вализаби, гӀалимзабиги нилъее кьун, гьезул нухги нилъеда лъазе гьабун гьадин, кваназеги кьун, ретӀизеги кьун гьадин дица нуж рижараб мехалъ, дие лагълъиялъе, дир исламалъе, дица нужеда тӀад гьабуралъун бугеб диналъе нужеца щиб жо гьабураб нилъеда гьикъизе буго, диналъул вацал. Аллагьас нилъеда Къуръаналдалъун абулеб буго, дица нужила жиндие гӀибадаталъе, лагълъиялъе рижарал ругилан абун. Лагълъиялъе нилъеца щиб жо гьабулеб бугеб Аллагьасул дин тӀибитӀиялъе, щиб хӀалтӀи нилъеца гьабулеб бугеб Аллагьасул дин нилъер лъималазда, наслабазда малъиялъе, нилъеца кин цӀунулеб бугеб цинги Аллагьасул дин тӀаде къо ккараб мехалъ. Нилъеца цоги чиясде балагь-къварилъи щвананиги, цоги чи хвананиги, цоги чиясул чи нилъеда лъала гъосда аскӀов вилълъун, гьеб жо Аллагьасул хӀукмуги буго, Аллагьасул бацӀцӀадаб къадарги буго, гьелда сабруги гьабизе ккола абун нилъеда малъизе лъала. Амма нилъеда тӀаде гьеб къо ккараб мехалъ, нилъер кинаб букӀунеб бугеб сабру, кинаб букӀунеб бугеблъун бугеб игӀтикъад, кинаб букӀунеб бугеб щулалъиялде нилъеца пикри гьабизе ккола, диналъул вацал. Нилъеда лъалеб машгьураб жо буго, нилъер нилъ Жиндие гӀоло жив кӀодо гьавун гьанив данделъун вугев, зияраталда данделъун вугелъунги ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу, жиндир лъимал чӀвараб мехалъ, ХӀамзат устар киса-кибегун, еца цоги-цоги бакӀалдаги бицунеб жоги буго гьеб, ХӀамзат устарас тӀоцебе шукруялъул как бан буго. ЧӀужуялдаги абун буго шукруялъул как байила абун, живги тӀаса лъугьанил, мунги лъугьайилаги лъазабун буго, жаназаби рокъор рачӀиналде. Гьеле хӀакъикъияб иман, гьеле иманалъул камиллъи. Гьединаб жо нилъелъ букӀунищ? Заз къараб жо хӀехьезе, чияца къазабураб заз хӀехьезе, хӀехьелалила лъугьуна нилъ. Данде ккве нилъер иманги, рацӀцӀадал чагӀазул иманги. Нилъее Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». ХӀакълъунго нужедила Аллагьасул Расуласулъ берциналъун бугеб мисал бугила. «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги хьулги бугев, божиги бугев, Аллагьасул ажруялде божи бугев, хьул бугелъун вугев чиясе. «وذكر الله كثيرا», гӀемер Аллагьги Расул чагӀазул абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Аварагасдаса тӀоцебе нилъеца мисал босизе ккола, цинги кинабниги жоялъулъ авараг нилъехъе, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъго гӀадинав, цинги инсан, кваналев, гьекъолев, руччаби рачунев, кьижунев, вахъунев, нилъер гӀадинал рукӀа-рахъин бугев инсанлъидал, адамил лъимерлъидал авараг нилъехъе витӀун вугев, гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир гӀумруялда жаниб гьабурабщинаб жо, гьеб аварагасул нилъее, гьеб жо буго нилъее исламияб дин, гьеб буго нилъее бацӀцӀадаб нух, гьеле гьеб нух буго нилъеца кквезе кколеб жо, диналъул вацал. Гьев аварагасул хӀакъалъулъ абун буго: «وما ينطق عن الهوى», жиндирго нафсалъе бокьараб жо бицун авараг кӀалъаларо. «إن هو إلا وحي يوحى», гьесухъе Аллагьасул рахъалдаса рещтӀараб вахӀю, гьелдалъун руго авараг кӀалъаларила абулеб буго. Цинги Аллагьас Къуръаналда гьедин гьев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, мискъала заррагӀанасеб жо, нилъее пайда бугеб жоялъул, дуниялалданиги ахираталданиги аварагас нилъ жиндир хиралъиги бицун, жинде гьесизарун, жинцаго гьабун, нилъ гьесизарун гуро течӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго мискъала заррагӀанасеб дуниял-ахираталда нилъее зарал гьабулеб жоги течӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги нилъ жиндаса нахъе чӀван, нилъ гьукъун, жиндир мунагь бицун, цинги жинцаго гьабулев чи вихьарав чиясда тӀад рекъолгутӀи загьир гьабун гурого. Гьединлъидал нилъее регулелъулги, рахъунелъулги, кваналелъулги, кьижулелъулги, цинги гьекъолелъулги мадугьаласухъе, диналъул вац-яцазде, гӀагара-боржаразде, эбел-инсуда тӀадагъотӀе хьвадулелъулги кинабниги жоялъул нилъее аварагас лъураб нух буго, гъолъ бицаралъун, бихьизабуралъун бугеб ажру, хиралъиги бицун буго аварагас, гьеле гьеб нух кквей, гьеле гьеб жо буго агьлу-суннаталъул нух, гьаб нилъ жиндир зияраталда данделъарав ХӀамзат устарас цинги нилъ жинде ахӀулев вукӀарав, гьес жинда тӀадчӀей гьабуралъун бугеб нух. Жакъа пикри гьабе, жакъаласе чанго соналъ цеве хваравлъун вугев ХӀамзат устар, къуддиса сирругьу, гьесул баракаталдалъун гьаб бакӀалда лъугьун бугеб мажгит. ХӀамзат устар вукӀинчӀевани, гьаб бакӀалда цоги-цогидал хварал чагӀиги ругелъидал, ХӀамзат устарасул цӀаралдалъидал мажгит бан бугеб. ХӀамзат устарасул цӀаралда чан данделъи мажлис нилъеца гьаниб гьабураб, жакъа нилъ гьесие гӀоло гурищ данделъун бугеб. Гьел Аллагьас цинги рацӀцӀадалъун ругел гӀадамаз, Аллагьасул динги ккун, аварагасул нухги ккун, бацӀцӀадаб Аллагьасе гӀоло гӀибадаталда, ихласалда гӀамал гьабураб мехалъ, тӀасияб гӀаламалда абулеб буго, малаикзабазул гӀаламалда, малаикзабаз ахӀулла, цӀар ахӀулла гьав чиясда кӀудияв чийилан абун тӀоцебе. Малаикзабаз тӀасияб гӀаламалда кӀудияв чийилан ахӀун хадусала гурого, ракьалъул агьлуялъ гьав чиясда кӀудиявилан цӀар абуларила. КӀудияв чийилан абулеб жо, гьагъаб Аллагьас аскӀов вацӀцӀалъараб мехалъ щолеб цӀар буго гъоб. Нужеца пикри гьабе, кигӀан кутакавги, кигӀан бажари бугевги, кигӀан бечедавги чиясул рехсей кин букӀунеб гъо цевеса араб мехалъ, Аллагьасда аскӀов вацӀцӀадав, Аллагьасе гӀоло рухӀ биччарав, черх кьурав, Аллагьасул дин жиндир диналъул яцаздаги гӀагара-боржараздаги жинда аскӀор ругел, цинги сверухълъиялдаги ккурал чагӀазулги рехсей кин букӀунеб гьели. 1400 сон аниги аварагасул рехсей жеги цӀикӀкӀун веццун гурого аварагасе нукъсанлъи бачӀинчӀо, аварагасул асхӀабзабазе бачӀинчӀо, гьесул нух ккурал гӀалимзабазе бачӀинчӀо, имамзабазе бачӀинчӀо. Къо багӀанагӀан батӀи-батӀияв чияс батӀи-батӀияблъун бугеб мацӀалдалъун веццулев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццананиги гьесие сипат гьабун кӀолей гьечӀо. Гьеб жо буго Аллагьас аскӀов тӀаса вищиялъул магӀна. Гьанже гьагъадиналъун ругел чагӀазаса гьев аварагасулъ бугеб гӀадин мисал, гьев аварагасул нух ккурал чагӀазулъги буго нилъее мисал. Гьев Къуръаналъ аварагасулъ мисал бугилан абураб гӀадин. Гьеб цинги гьезда нахъ рилълъиналдалъун, гьеб ХӀасан устарас хъвалеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, гьал кӀудиял чагӀи, тӀарикъаталъул машайихзаби жал щвараб даражаялде щвеялъе гӀилла бугила, тӀадегӀанаб даражаялда Аллагьас аскӀов щвеялъе гӀилла бугила, شدة اتباعهم لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Гьез кутакалда аварагасул суннаталда тӀачӀи гьаби. Щибаб жоялъулъ. Нилъецаги, диналъул вацал, нилъер цинги инсаниял тӀабигӀаталги ругел, инсанасул тӀабигӀаталъ тӀалаб гьабулеб чури биххиги, кванайги, кьижиги, веги вахъиги аварагас гьабураб жолъидал бугеб, аварагас гьабулеб къайда нилъеда малъараб жолъидал бугеб, гьеб аварагасул нухги цӀехон, цинги нилъеца хьвада-чӀвади гьабунани, диналъул вацал, кьижиги, кванайги, региги, рахъиги, гьелъул нилъее ажру кири буго Аллагьас аскӀоб. Аварагасул суннат цӀуниялъул, суннат букӀине лъан. Амма аварагасул суннат букӀине лъачӀого нилъеца гьадинго гьабуралъул нилъее кири букӀунаро. Гъолъие мисал бачун букӀуна тӀухьдузда, мисалалъе, рузман къоялъ черх чуризе суннатаб жо буго. Аварагасул гӀемералъун ругел хӀадисалги руго, нилъер мазгьабалда, имам ШафигӀил мазгьабалда цинги суннатул муаккада, аварагас тӀачӀи гьабураб суннат буго гъоб, нилъеги тӀачӀи гьабизе рекъараб. Цинги цогидаб мазгьабалда, АхӀмад имамасул мазгьабалда тӀадабги буго гъоб. Гъолъул хӀакъалъулъ буго хӀадисалги гӀемералха. Гьанже гьаб рузман къоялъ гьогьомлъиялъейилан черх чурана нилъеца, вагӀарун вукӀун, нилъее гъолъул ажру букӀун гьечӀо. Аварагасул суннат букӀин лъан чуранани, гъолъул нилъее ажру буго. Цере анкьа жани гьарун арал мунагьал чурулел абураб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьагъадин, нилъеца гьабулеб жо аварагасул суннат букӀин лъан гьабунани, ажру цӀикӀкӀараб буго. Цо гьанже тӀоцебе бищун цебе нилъеца кӀвар кьезе рекъараб, нилъеца мугьмалго тараб, кӀвар кьоларелъун буго жо буго, диналъул вацал, Аллагьасда аскӀоб бищун тӀадегӀанабги, бищун хириябги, бищун кутакалда нилъ Аллагьасе щвезе гьарулеб, гӀагар гьарулебги гӀамал буго, диналъул вацал, Аллагьасдеги аварагасдеги мустахӀикъал сипатаздалъун иман лъейи. Кин? Аллагьасул сипатал лъазарун къоябго тӀадаб, къоябго нахъе чӀвараб цо дурусаб, аварагзабазул сипатал лъазарун, цинги Аллагьасул, нилъеда бихьизабуралъунги иманалъул анлъабго рукнуялде иман лъолеб къагӀида, Аллагьасде иман лъей, малаикзабазде иман лъолеб къагӀида, Аллагьасул тӀухьдузде иман лъолеб къагӀида, аварагзабазде иман лъолеб къагӀида, цинги къиямасеб къоялда иман лъолеб къагӀида, къадаралда иман лъолеб къагӀида тӀухьдузда буго рехсон, бокьани назмуялда, бокьани гӀарабалда, бокьани гӀажамалда гьагъаб жо лъазабун. Цо пуланалъунги чи, цинги бакълъун кӀудияв чиясухъе вачӀун, цо кӀудиявлъунги мурид, гӀадамазда гьоркьов лъикӀав чила цӀар бугев чи, цинги вачӀун, пуланав гӀалимас гьадин абун буго, пуланаб тӀохьода гьадин хъван буго абун гӀемераб жо бицине лъугьун бакълъун кӀудияв чияс аскӀове вачӀун цо къоялъха. КӀудияс гъов гӀемер кӀалъалев вукӀун, чӀезеги гьавун абун бицейила цо иман-ислам бицейила дуца. Лъан гьечӀо гъосда. Гьеб жо гӀаги лъаларев чи мун гьебгощинаб жо бицине щайила лъугьун вугев. Гьанжеги ахирзаманалда нилъер гӀадамазул тӀабигӀатлъун буго, интернеталдаса батаниги, гьадинго тӀохьолдаса батаниги, дугьаса аниса къилкъал хъван батараб жо бицун, гӀалимзабазе суал кьун, жодо гьоркьоб обсуждение гьабун кӀудияв гӀалимчиясул роль хӀалеб, амма исламалъул тӀоцебесеб рукну буго «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» абураб калима. Гьаб калимаялъул магӀна ккола, дица нугӀлъи гьабула хӀакълъунго БетӀергьан Аллагь, Аллагьасул хӀакъавлъун вугев магӀбуд вукӀиналда, БетӀергьан Аллагь, Аллагь хӀакъав магӀбуд вукӀиналда, цинги МухӀаммад аварагги Аллагьасул хӀакъав илчи вукӀиналда ракӀчӀезе гьабула абуралъун бугеб магӀна буго гьелъул. Гьеле гьеб жо, гьеб кӀиябго калимаялъ жаниб бачунеб жо буго, гьеб Аллагьасде иман лъей, Аллагьасул малаикзабазе иман лъей, тӀухьдузе иман лъей, аварагзабазе иман лъей, къадаралде иман лъей, къиямасеб къоялде иман лъейги, гьел авараг жиндаблъун вачӀанщинаблъун бугеб гъайбиял, нилъеда рихьичӀел, нилъеда хун хадусал, рухӀ босун хадусал дандчӀвазе ругел жалазде иман лъейги гьеб жо, гьеб кӀиябго калима жаниб бачунеб буго, диналъул вацал. Гьеле гьеб кӀиябго калима, гьеб кӀиябго калимаялъ жаниб бачунеблъун жоги лъазабичӀого нилъее чара гьечӀо. Нилъ кутакалда мугьмалго кӀвар кьечӀого рукӀунел руго гьел. Мисалалъе, дица мисал бачина нужее, цинги гьелда хадуб, мисал бачина нужееха, мисалалъе, гӀемерал дандчӀварал рихьарал чагӀи руго, гьаб заманалъ гьечӀищха цо гьаб тӀарикъаталъул агьлуялдаги хъанчил агьлуйила абулеб, устарзабиги хъанчазе релълъинарулел, устарацухъе хьвадулел чагӀиги хъанчие лагълъи абулел чагӀазда релълъинарулел цо къавм баккун буго ахирзаманаялда. Гьеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жедул хӀакъалъулъ хӀадис бицараб, цинги 73 къоялъул 72 къо буго къосараб къокъа. Аллагьас гъоб сундулъ къосун вугев гъол? Гъол къосун вуго Аллагьасеги аварагасеги иман лъеялъулъ, Аллагьасеги аварагасеги сипатал гьариялъулъ. Масала, Аллагь гӀаршалда тӀад вугил абураб гӀадинаб, хвараб мехалъ аварагасдасаги гӀанса лъикӀил абулеб гӀадинаб. Щайилеб букӀунеб абураб мехалъ гъоз абулеб буго, гӀансаялъниги борохь чӀвалила, къваригӀараб жоялъ гӀунтӀулила гъоб, хварав авараг балкан вугила, Аллагьас цӀунаги жо абиялса, гьединалъунги жо абулел чагӀи раккун руго, гьагъадин батӀи-батӀиял игӀтикъадалъул рекӀел чӀеялъ ругол мекъи ккун. Гьанже гьагъаб 72 мекъи ккараб къокъаялъул бугебщинаб чорокащинаб гӀамалги данде гьабун буго цо жал ругел агьлу-суннати вал жамагӀат абун гъо хӀадисалда аварагас абураб битӀун ккараб къокъайил абулел чагӀи жал ругела дагӀваги балел, жодоца аварагги рикӀкӀунарел, аварагасул асхӀабзабиги рикӀкӀунарел, Аллагьасеги мекъа сипатал гьарулел, цинги гьанже гӀалимзабиги рикӀкӀунарел, гъол цере рукӀарал чагӀиги гӀадинал чӀахӀиял кутакал чагӀи гӀалимзаби жал ругел абун дагӀва балел чагӀи, гьел чагӀазул чанги чи вихьана нилъеда, диналъул вацал. Кутакалда Аллагьасул аяталги аварагасул хӀадисалги цӀалун вагӀза гьабизе лъугьунел, гӀадамазе пропаганда гьабизе лъугьунел, амма иманалъул тӀоцебесеб рукну шагьадат битӀи, гьелда тӀасан иман-исламалъул Аллагьас иман лъиялъул бицараб Аллагьасул сипатал лъаларел, аварагзабазул сипатал лъаларел. Гьеб жиб битӀани гурого, жиб магӀнаги лъан битӀани гурого, нилъер ислам къабул гьабуларев капурчиясдаги бусурманчиясдаги гьоркьоб гӀорхъиялъе жиб лъуралъун бугеб гьеб шагьадаталъул тӀоцебесеб рукну Аллагьас иман лъиялъул гьеб жо лъаларел чагӀи рихьана. Гьелда хадуб исламалъул кӀияб рукнулъун бугеб как бай, къолщояб как бай, гьеб какил рукну шартӀ. Арканал, каки чури биххулел жал, каки чурил жал, гьел жал цӀехараб мехалъ лъаларел. Ва цӀакъ кӀудияб баркала бугила дуе, жив кантӀун вукӀинчӀила гьелде гьанже лъазабизе бугила инсал абун. Къуръан-хӀадисалъул бицун кӀалъалаго чиясде гьаб цӀехараб мехалъ лъазе лъачӀого, гьанже баркала бугила дуе, жинца гьанже лъазабизе бугила абулел чагӀи гӀемер рахъун руго гьанже. Нилъеца, нилъер къагӀида буго, битлъахъараб, мисалалъе, школалде вачарав, анлъго сон барав шестилеткаялъул подклассалде вачарав чиясда тӀоцебе 11-ялъул классалъул программаялъул тӀехь малъулищ нилъеца? Балъун гъосго босулищ? Босуларогури. Нилъеца гъосда малъула тӀоцебе вачӀараб мехалъ а, и, у, ба, би, бу абун хӀарпал малъула гъосда. ХӀарпал хъвазе малъула. Жиб-жиб жоялъ букӀуна даража, ступень букӀуна гъолъул. Гьагъаб жиб нилъеца авал гъоркьа тӀаде байбихьичӀонани, тӀаса гъоркье мина баларелъидал, чердаккицин лъун гъоркьа къадал гьаруларелъула цин чияс. Гъоркьа тӀаде кьучӀги лъун гъоркьа тӀаде бала гӀадамаз мина. Гьагъадинаб къагӀида букӀуна исламалъулги, нилъеца исламалъул байбихьуда ругел аслиял кьучӀал гьазул лъазаризе къваригӀун буго, диналъул вацал. Нилъерго лъималги куцизе къваригӀун буго гьалда. Нилъер руччабиги куцизе къваригӀун буго, нилъецаги лъазабизе къваригӀун буго. Гьагъаб жо лъазабичӀонани, тӀоцебе нилъеда Аллагьас хвараб мехалъ гьикъулеб жо гьеб иман-ислам буго. Аллагьасде, аварагасде иман лъей буго. Ункъо суал бугила хабалъе лъугьараб мехалъ чиясда цӀехолеб. Сирияниял мацӀалдалъун цӀехолелги абулун буго, Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирица гьеб хъван. ТӀоцебе абулила гъосда атрахӀил абун, тӀаде вахъайил мун, قم يا عبد الله абураб магӀна буго гъолъул. ГӀодов чӀезавулила хабалъун хадусал чи, гъосда абулила: «من ربك», дур БетӀергьан щив? «من نبيك», дур авараг щив? Дуца гьав МухӀаммадилан абулев чиясул хӀакъалъулъ щиб абулеб? Гьел суал руго тӀоцебе хабалъ нилъер цӀехолел жал, гӀарасат майданалда нилъер тӀоцебе цӀехолел жал. Гьел жал лъачӀунани, нилъее хвасарлъи гьечӀо, диналъул вацал. Гьеб жо лъазабиялда нилъеца лъимал куцичӀого рукӀиналдалъун, нилъ жакъа 30 гӀанасеб сон ислам биччан араб мехалъ, цинги гьеб жо лъазабичӀого букӀиналъул балагьалдалъун нилъ гӀемер-гӀемералъун ругел къварилъараз данчӀвалел руго. Гьеб Аллагь аварагасде иман лъейги, исламалъул рукнабиги, гьел жал нилъеца лъазаризе чара гьечӀеб жо буго, метерисеб къоялъ нилъер руччабазги лъималаздаги нилъеца къисас босизе бугеб жоги гьеб буго, диналъул вацал. Гьеле гьеб жо лъазабизе, гьелда тӀадчӀей гьабизе Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Дов аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасда цеве щвараб мехалъ дила хӀисаб-суалги гьабун, чи къезе лъугьараб мехалъ, гьав чияс тӀалаб гьабулила жиндир, ос абулила гьав инсудаса босейин жиндир къисас, гьас жодода кваназ, цинги лъикӀ амру-нагьиги гьабичӀин, лъикӀаб квешабги малъичӀил, кваназеги хӀарамаб кьунин, квешлъи гьабулев вихьармал дунги нахъе чӀвачӀил, виччан танин дун гьалин хӀайван гӀадин, виччан танин жив. Цинги гьас малъун букӀаравани жив гьадин хьвадилароанин, жиндица Аллагьасеги дуе гӀибадатги гьабилаанин, цинги дуе лагълъиги гьабилаанин, хӀарамзеги кваналароанин, дун вацӀцӀадав лагълъунги вукӀинаанин. Гьедин къисас босизе тӀалаб гьабулила инсудаса лъималаз. Гьединго чӀужуялъги абулила гьагъабго жо. Гьагъал нилъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьеб къиямасеб къо бугила, цинги чи жиндир инсудасаги, эбелалдасаги, чӀужуялдасаги, лъималаздасаги, вацаздасаги, яцаздасаги лъутулеб къо бугила гьеб къиямасеб къо. Гьагъал эбел-эменги, яц-вацалги, чӀужу-лъималги гъол жужахӀ бищун жакъа нилъеца цӀунизе тӀалаб гьабулел гьагъал чагӀигицин жужахӀалда рехунги жиндие хвасарлъи тӀалаб гьабулеб къо бугила гьеб къиямасеб къо, абун буго Аллагьас Къуръаналда. Цинги нилъ, нилъерго лъималаз метер Аллагьас цеве щвараб къоялъ жужахӀалъул цӀадаве тункунгутӀизе, гьагъал чагӀазда амру-нагью нилъеца гьабизе кколеб буго. АхӀмад-афандиясул, нилъер муфтиясул буго, цинги гъодо щвараб мехалъ гъос бихьана, цинги васият буго гъосул хъвараб, цинги гъос абулеб буго, цинги нилъеда жинда рихьулел ругел гӀемералъун ругел гӀадамал, гӀалимзабиги, гӀалимзабазул жиндирго лъималлъун гьечӀониги, лъималазул лъималлъунги, лъималазул лъималазул лъималлъунги, цо диналдаса рикӀкӀалъун, мунафикъзабилъун лъугьунел рихьулел ругел цо-цо чагӀи. Гьанже гьагъав чагӀазда васият гьабичӀунани инсуца, нуж гьадин Аллагьасул нухги ккве, аварагасул нухги ккве, гьаб Аллагь аварагасул нухалъ, агьлу-суннаталъ нухалъ нужги кьуругел абураб васият гьабун гьечӀунани, инсудаса къисас босизе бугила гьал хъизан лъималаз. Гьанже гьагъав васият гьабунани гъозда, гьадин хьваде нуж, гьале нужее васият, дир нужее васият буго, гьаб Аллагьасул шаргӀги нужеца рехун тоге, диналъул вац-яцаздаги гӀагара-божараздаги гьоркьоб нужги лъикӀ рукӀа, гьадин нуж хьвадейилан абун васиятги гьабунани гъо инсуца лъималазда. Гьанже гьагъал лъималаз гъоб васият ккунани гъозие букӀинила хвасарлъи. Васият кквечӀунани гъоз, инсуца кьураб васият кквечӀунани, Аллагьасда цеве щвараб мехалъ гьасдаса къисас гӀаги босиларила гъоз. Гьединлъидал, диналъул вацал, цинги нилъеца гьаб, нилъецаги къваригӀун буго исламги, исламалъул рукнаби лъазаризе, нилъеца лъималги куцизе къваригӀун буго. Жакъа нилъее мадрасаби руго, жакъа Абаалда жаниб, нужер росдал Абаалда зияраталда ХӀамзатурас цӀаралда бугеб мадраса гьечӀищ? Жакъа гьидерил мухъалъе, ялъуни Лъахъ росдал жамагӀаталде щив къварилъи бугеб, лъабгоги, ункъоги, щугоги мутагӀалим вукӀине, гӀелму цӀаларав чи вукӀине щив къварилъи бугеб? Сунца нахъе чӀвалел ругел? Жакъа кигӀан гӀемер щвананиги гьеб дуниялалъул боцӀи буго цо лахӀзатал жаниб тӀаса унеб жо. ГӀилмуялъулги цинги дуниялалъул боцӀиялъеги батӀалъи бицунаго, ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, цинги гьадинаб магӀнаялъул рагӀи: гӀилму бугила мунги цӀунулев, дуца гӀадамазе бикьанагӀан цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀунеб жо. БоцӀи бугила дуниялалъул боцӀи. Дуца жибги цӀунизе кколеб. Мун цӀунулеб гуребха, дуца жибги цӀунизе кколеб. ГӀадамазе кьунагӀан лъугӀулеб жо. БатӀалъи бихьулеб буго дуда. ГӀилмуялъул бетӀергьанасул 20 банагӀан даражабиги тӀадегӀанлъабиги рукӀунила, дуниялалъул рокъоб рехсеги букӀунила, ахираталда шафагӀаталги рукӀунила. БоцӀиялъул бетӀергьанасул, дуниялалъул боцӀиялъул бетӀергьанасул, магӀишаталъул бетӀергьанасул 20 банагӀан цинги гьаб дуниялалъул боцӀиялъ гъанкъизе гъанкъуллаго, метерисеб къоялъ хӀисабалъе халалъуллаго. Аварагасул асхӀаб ГӀабдурахӀман ибн ГӀавфилав вуго, аварагасул алжаналъул рохел бицаралъунги цо асхӀаб вуго, ресалда вугев асхӀаб вукӀун вуго гъов. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, жинда вихьанила гьев ГӀабдурахӀман ибн ГӀавф ахиралда алжаналде лъугьунев чахьалда хъущулаго. Щай гъо боцӀул хӀисаб, алжаналъул рохел бицарав чи вукӀаниги, гьаб боцӀул хӀисабги гьабун гъолъул цинги къварилъиялъ, цинги чахьалда хъущун ахиралда алжаналъ лъугьунев вихьанила гьев. Гьединаб жо алжаналъул рохел бицарав асхӀабасул хӀакъалъулъ бугеб мехалъ, жакъа нилъеца бугебщинаб кӀвар, 24 сагӀатал жаниб бугеб, Аллагьас кьураб 24 сагӀаталъул цинги бугебщинаб заман, гӀемерисеб заман, тӀубангойилан абунанигицин гьереси кколареб куцалда нилъеца дуниялалъул магӀишат гьабиялдеги, гьеб расход гьабиялдеги, напсалъе рахӀат гьабиялдеги, кьижиялдеги хвезабулеб буго нилъер, диналъул вацал. Гьаб абадияб рукъалъул нилъ жиндие гӀоло рижаралъун бугеб гӀибадат, абадияб рукъалъ нилъ батулелъун бугеб гӀуцӀи, гӀибадаталда нилъеца кӀварго кьолеб гьечӀо. ГӀибадатилан абураб жо, диналъул вацал, гӀицӀаб мажгиталда жанив вукӀун гьабизе кколеб, ялъуни нахъа рокъов вукӀун гьабизе кколеб, ялъуни хӀужраялда жанив вукӀун гьабизе кколеб, ялъуни хабалат вукӀун гьабизе кколеб жо гурелъул гӀибадат. ГӀибадатилан абулеб буго Аллагьас 25 тӀалъураб парзги тӀобитӀун, нилъер диналъул вац-яцазда, гӀагара-божаразда гьоркьоб, гьединго нилъеца гьабулеб даран-базаралда жаниб, цинги нилъер рукӀа-рахъиналъулъ Аллагь аварагасул нух цӀуни, шаргӀ цӀуни, гьелеха гӀибадат. Гьеле гьеб жо буго гӀибадат. ТӀаса гъоркьеги къулун, бетӀерги гъобе каранда цуйзабун чӀезе кколеб жо гурелъул гӀибадат бугеб. Аллагьас тӀалъураб паризаяб 25 рукнуги тӀубана, цинги диналъул вацазда гьоркьоб, мадугьалихъ, гӀагара-божаразда жаниб, цинги нилъеца жиндехун мугӀамала, тижарат гьабулел чагӀазда гьоркьоб Аллагь аварагас щиб нухлъун бугеб нилъее? Гьеб жоги цӀехана, гьеб нухги цӀунана, гьеле гӀибадат. Аллагьас гьедин нилъго, нилъедаго батулеб куцалда, цинги гӀамал гьабизе, гӀибадат гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги.